Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi keram, alem ulama, activist báin ól, bála asó buli acá gorí. Allah beggúnore bála rakó, hábar óti loidde báindor beci cúkuriya. Yián tokka da video ya 28 minit foijjonto asé ya. E zibá niki NUG zasé tamadda Duwa Lacila, zibá yai tamadda asé ibá eriya. Ibá zasé gelde hailla zasé 7 tarik 9 mac 2022. Tará Borma kula hale zasé lorai goríbolla, Borma hókumotore mara dóra goríbolla buli order diyé de ibá zasé 2021 or mazé dil deriya 7 mac, 7 tarik 9 mac 2021 ot cúru goijjíl. Aziya zasé 7 tarik 9 mac 2022 or mazé 1 bosór óiye de, 1 bosóror zasé kessú amma asé gariya, kessú NUG r torfóttu, NUG r uggúa Duwa Lacila, ibár torfóttu zasé, fura koumore, fura Bormar zedún generation asé, zedún koum asé, beggúnore ekkán zasé, amma asé ga, ekkán zasé, beci zasé ekkán bála ekkán zasé, to torika nasihate torfé kessú hotá hoiyé deriya. To tará 1 bosór furaiyóre zasé, lorai gorí bade ki tarálla ki faida óiye, ki luksan óiye hoddé inor sombonde beca beci hotá ókkol hoiyé dahá zar. To yiántu zasé Duwa Lacilar torfóttu zasé endilla public ore zin niki zulum seta óiye inor sombonde kessú hotá endilla zasé taráttu 1 bosór furaiyé de yiánor ore zasé, ehón aibó de 1 bosóror bútore zasé tará ki ki gorí zaibo, ki ki hotá tará hoibo inor sombonde zasé tará kessú zasé endilla tokorilor mazé hotá tará hoibo. Te endilla tará aró, tará zin niki 1 bosóror mazé ham gorí aiccé, inor mazé tará zeddúr gorí faijjé, heddúr zasé decór bútore zin niki lorai gorí diyé, gura fura decóre keéngorí tará sóoler, keéngorí tará torki goijjé hoddé inor ore beca beci hotá ókkol hoiyé. Yar bade zin niki tará toleng goijjé, toleng gorí aró ze kessú manúic ókkol zindigittú giyé goi, tará zindigi zasé fura giyé goi, tará moijjé, endilla zasé kessú manúic ókkol endilla ziyólor mazé asé, endilla kessú endilla taráttu public force endilla, aró zasé endilla ende manúic bout endilla moijjé de inor sombonde tará beca beci taráre zin moijjé taráre cúkuriya gorér. To yar bade zasé tará ehón taráre zasé ekkán beci izzot kodor diyar zasé ekkán hotá tará hoitó sadde, kessú hoitó sadde ere bútore. Tará hoódde ki 7 mac, ta Duwa Lacilar torfóttu zasé hotá cúru goijjé de ere bútore hoódde ki 7 mac 9 tarik 2021 ottu 7 mac 9 tarik 2022 foijjonto 1 bosóror bútore tará zasé zedún public ókkol endilla lorair zoriya zasé, lorair mazé zedún zasé taráttu maramarir mazé moijjé de ere bútore. To beci issá moijjé, mori bade aró beci issá manúic ókkol ziyólor mazé asé. To iín beggúnore zasé tará ehón muntu loiyóre zasé ehón muckil óiye de híinore zasé ehón tará halotorore kessú hotá tará hoi aiccé, yar bade duniyair halotorore duniyair muntu ze kessú mosola tará gorí aiyér, iínore zasé ehón tará aibó de zasé bosór híinor mazé yó keéngorí tará decóre toleng goríbo, keéngorí zasé tará Bormare ana cinsa nái hoddé Bormaye ziyán niki tarárore solar yiánore keéngorí tará hótom goríbo, keéngorí tará zasé endilla muntu aiyóre zasé toleng goríyore zasé tará zin niki halotorore hoibo, iínoré zasé ehón tará beca beci zasé hotá tará hoi aiyér endilla fura koume keéngorí federal democracy óibo, zeén niki mosola ókkol beggún zasé hótom gorí aró keéngorí federal democracy banaiyóre zasé decóre mani bála gorí ekkán torika loiyóre zasé fura koumottú bála ladi keéngorí gorí aibó hoddé yiánorore beci issá hotá tará hoi aiccé. Yar bade zasé ehón giyé de zasé mamela híinoré zasé federal democracy mazé ponzeng mazé aníbolla buli zasé tará zin niki tará bútore zasé endilla plan program gorí raikké iín beggúnore tará thaironsá pesu ókkolore tará beggúne zasé keéngorí zasé iín mamela gorí aibó hoddé iínoré beca beci zoruri buli hoiyóre zasé ze niki federal democracy hoddé yián zasé fura decóttu zasé endilla cúndor gorí mozbutor sáte asé tará ói aibálla buli asé tará beca beci kucíc gorér de ere bútore tará yián kucíc gorí zar en hoddé eriya. Yar bade zasé zedún niki pesu ludu asé duniyair zedún niki mosola ókkol kobba kula maggar kobba United Nations dec ókkolor zasé zeén niki tará beggúnor support loiyóre zasé tará ehóno zasé mamela iín zasé aziya 7 tarik 8 mac 2022 or mazé asé tará endilla maala hoddé ze niki Bormar hókumot zibá asé íba zasé aibó de endilla zasé thaimor mazé asé tará zasé endilla 2023 or mazé zibá niki bút goríbo hoiyé íba zasé tará endilla bút hondilla gorí goríbo hoddé iínor sombonde asé tará ehón sompa goríbo de ere bútore zasé tará endilla baáror zasé hóbor motabek zasé zana zadde tará ehón interview mazé hoiyé de hotá híin zasé ehón pablikore zasé ehón tará zasé 2008 or kanunore zasé keéngorí tará zasé báñgibo, keéngorí tará báñgiye, iínoré zasé tará kobul no gorédde iínoré zasé mozbut gorí zasé. Ehón ziín niki refujir mosla mosli asé, iín beggúnoré tará hálotoré zasé beca beci giya goríbolla buli zibá niki moóntu aiyédde zasé, bút asé, bút ibá keéngorí zasé tará sompa goríbo, keéngorí zasé Bormar zasé presidentor torfóttu zasé keéngorí tará ehón mamela iínoré hótom goríbo de zasé gorí aibó hoódde iínoré tará beca beci maf di aiyér. Te yá baade yó zasé tará eçé hotá tará hoiyé de eçé bútore beca beci hotá ókkol asé de eçé, tará zasé endilla aró ziín niki tará motamuti asé, ami asé, iínoré asúra zibá asé, híba zasé, CRPF, CDM, endilla zasé, tará NUG, tará beggúne kupon gorí aró decólla buli ziín ham gorí zar, iín beggúnoré tará aiyédde bosórolla foijjonto tará keéngorí zasé, tará iínoré ham gorí zaibo hoódde iínor sombonde kafi hotá tará ókkol hoiyé uwá eçé bútore. Te yá baade yó asé tará endilla aró mozid hotá tará hoiyé de eçé bútore, ziín niki tará cúkuriya adai goijjé de eçé zasé, er hotá ainné uwá, er zasé ehón militari ókkol ziín niki larái gorér Arkanor mazé, tará bútore yó zani moredde híinoré yó zasé, tará endilla moredde duk fadde híinolla yó beci cúkuriya gorér. Yá baade manúic ókkol duk fadde iínoré zasé keéngorí zasé NUG r torfóttu taráre saájjo modot gorí aró háibar táibar zasé keéngorí tará modot gorí zaibo, iín beggún zasé NUG r torfóttu zasé taráre endilla gorí zaibo. Endilla decór bútore ziín niki larái gorédde public force ókkol asé, hítara beggúnoré keéngorí háite táite duk fadde híin adde asé, sólo saman ókkol ziín niki larái goríbolla átiyar tátiyar ókkol ziín niki asé, iín beggúnoré NUG zasé zuza gorí der buli hoiyaró híin hotá tará hoi aiccé uwá. Te yá baade zasé tará Rohingyar mosala aiccé de, Rohingya hoóde zasé tará decór bútore zasé beci muckilot asé, adde asé ar decór baáre yó zasé tará endilla arekkán decór mazé zaiyóre refuji óiye de, taráre yó nizor decór mazé aní aró keéngorí aníbo, keéngorí taráre zasé decór mazé aní aró tarár decór nizor zagat nizoré dibo, iíno zasé tará gorá foribó buli hoiyaré zasé iíno beci zoruri ham hoiyaré hoi aiccé. Yá baade yó zasé IDP camp or mazé ziín niki eçé Bormar bútore IDP camp asé, iínor mazé asé manúic IDP camp ottu keéngorí tará zasé nizor zagat, nizor góror mazé keéngorí zai faribó hoódde iínoré beggúnoré hás gorí zasé gorá foribó, iín zasé, yíano zasé zoruri ham buli hoiyaré eno hotá tará hoi aiccé uwá. Toi bout lamba gorí hotá tará hoiyé eçé bútore. Toi zoruri hotá óilde zasé tará ziyán niki decór bútore federal democracy aníbolla kucíc goré yían eçé zasé 2008 or kanun zasé báñgi baade asé tará ehón Bormar hálotoré ki gorá foré hoódde yían yá baade moóntu aibó de búçoré mosala tará saibó hálot hondilla yían. Yá baade asé ehóno tará zasé ódode Bormar mazé ódode ziín niki larái goré, larái gorát asé, tará moóntu no zasé ódode larái gorí zaibolla buli hósala barái diyé. Hotá tará hoór, taráre zedún sólo saman ókkol lager, átiyar ókkol lager, beggún taráre zu gorí diya foribó, héen hoór uwá. Te yá baade zasé yíantu Arkanor mosala yó tará hoi aiccé, zibá Duwal Acila asé, íbar torfóttu asé, ar Maseggár mazé íbar kessú tokoriror mazé asé, decór jenereconor mazé asé, ehón mamela popular ódde mosala ziín niki asé, Arkanor mosala beca beci muckil óiye de yíanoré kessú hotá hoi aiccé, yá baade Rohingyar mosala yó kessú hoi aiccé. Furafuri zasé, fura decór hotá tarár mazé kessú hotá hoi aiccé de yían zasé. Ibá óilde Tammadda Duwal Acila, zibá niki NUG r zasé, eggúa zasé vice president ehón asé ibáre, Yayi Tammadda hoódde ibáre. Ibáre Yayi Tammadda buli hoiyaré asé tará ekkán nam diyé diriya. Yían to ekkán hóbor uçí aiccé yá. Átiyar sára dáijja yar uza sindilla Neja Songor uggúa dhoóñr zimmadar ar duwá fulic zimmadar riya. Te tará tinnúa manúic asé, er hañsé asé, selendar óiye buli hoiyar ekkán hóbor. Nerendara News, Nerendara tar dhoóñttu hoór September 8 tarík 2022. Te yíantu lekédde Rasidong Miyone, ziyán niki fut dhákor zasé endilla Zedi Prong dhákottu, ekta Nera Town Cole hoiyar ekkán rasta yíanor dhákottu Zedi Town. Tuatte sui en hoiyar ziyán niki sekke asé, yíanor mazé asé endilla Neja Songor zasé ziín niki zimmadar. Uggúa dhoóñr zimmadar ar duwá fulic, tará zasé endilla lamar zimmadar riya. Tinnúa manúic zasé átiyar sára endilla dáijja baade asé, ekkáinte dhoóñr er hañsé asé, tará selendar óiye buli hoiyar hóboror mazé lekér. Endilla mamela hín loiyar zasé endilla September 6 tarík lóti asé, tará endilla sekkengottu dágiyé goi átiyar sára. Te endilla fara ekkánor mazé góli aró tará er hañsé selendar óibolla buli tará endilla ek zagar mazé sóri accíl. Sóri táiyore asé tará ei loiyaré zasé endilla dháki asé dé maincór torfóttu iín hóbor faa giyé en hoddé eriya. Te ítara zasé átiyar ól sára zasé tará dáijjai baade Tará zasé Meyó Kengke Céruwa hoóde fara yíanor mazé tará aiyaró. Tará endilla zasé selendar óiye buli hoiyé zasé átiyar sára ehón selendar óiye hoódde eriya. Endilla átiyar tará zasé hálot hísabe tará hálotor hálot loiyaré zasé tará átiyar aní nofaré, átiyar sára taráttu endilla dáiya foijjé. Endilla tará zasé ehón Neja Song Thepfuettu zasé endilla tará beca beci zasé endilla dil hóraf óiyaré zasé tará, mani endilla tará hálotore bála nolagi endilla tará ín zani fariyaré tará ehón dáiya ciyang hoódde eriya. Ehón tará zasé eir hañsé zasé ehón tará asé zasé tará zasé ziín niki untú dáiya ciyé dáiya bade asé tará ehón zasé ziín niki tarár zasé plan program ki asé hoódde yían tará bútore asé. Lekin ehón eddúr foijjonto zani farer ze niki tará eir hañsé selendar óiye de yían eriya. Te ehón zasé Neja Song Sekkengor mazé asé tará ehón Meyó Thongor héçe agottún tará zasé endilla fosim mikká tará endilla aró ze niki Atta Nera Cho Leng hoiyaré ziyán niki asé Zedi Thongor héçe. Héçiyar zasé Akresai Sekkeng ziyán niki asé yíanor mazé oá hoóde manúic zasé 60 zon adde 70 zon foijjonto accíl de yían zana giyé. Te híntu zasé tará ehón dáiya ciyé de eriya. Yá baade zasé tará ehón Thonjo Kalen ziyán asé yíanor mazé Meyó Thongor héçe agottú pecco goriyaré zasé Mongdor Miyone zasé endilla Thombain, ziyán niki Mongdor zasé uttor doóine zasé endilla Rati Thongor héçe agottú, mani Kuki eriya. Meyó Kengke asé yíanor mazé asé tará héçe agottú, tará héçe agottú rasta banaiyaré asé tará ehón zasé tará laci héçe militari zasé mani endilla ze niki militari ókkol loiyaré zasé mukabela goríbolla buli héndilla zaga ókkolor mazé asé de yían zasé zani faijjé yían hoódde eriya. Te ín óilde asé ehón Arkanor situation or uore, Neja Song hoódde ín hókumotor fulic, te tará zasé lunting ókkol eriya. Te tará endilla fulic, lunting, militari ókkol tará ze zintu fare híntu tará selendar óibolla buli tará mojbur óiye de endilla bout mamela asé. Te ehón zasé yían ziyán hóbor aiccé, yían zasé tinnúa Neja Songor fulic Zedi Prong hoódde héçe Rasidong Miyone héçe agottú asé tará selendar óiye de eir hañsé átiyar sára yían zasé zana giyé de eriya. Yían óilde ekkán zasé Arkanor situation or hóbor. Te onora buzí faró Arkanor mazé larái zottór mazé soler, hone hontú hoikká zargói sá uddá nái, kiyé hókumotor sáat der, ar kiyé sáat no der, ar kiyé dhorar, ar kiyé nizor mufatolla buli asé, ar mikká zargói. Te endilla bout dilla problem asé, uaile laráir mosola zottór mazé óiye, bout dilla propaganda ókkol asé. Te tolla buli yían zasé ekkán ódode endilla ekkán propaganda. Ziyán niki hókumotor fulic ói bade yó, ehón tará Mog bagir héçe aiyaró, tará selendar óiye de yían buza zadde eriya. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.